episode. C1. Oras mayita manginang nagsongonin na po sa bulog sa luna. Mula ti madito hata, ala di los dohita, madohoti, perpunguan, pertangyangan, pona tahun, launching, tahun, orientasi okumene inklusif, dohot manaburboni, naksongoni, do launching tahun oikumene inklusif. Puji Tuhan, boy hita di bagas dame do di bagas niroha marpungu di bagas joron itu hatta. Alani amanginang naik pukautama pertangyangan pamuhai di bagas taunon asa tajakoma parhaladoni huriata nanaing mamongot di bagas joron itu hatta asa jongjong mahita di inganat tabi. Hurian di batana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tamado tadok mauliat itu di bata. Alamar hitia sini rohana ditaruh kita tubona ni tahun 2024. Jumulu mahu pasatami tabi tuhamu sudi ruas ni huria nak perhaladu ni HKBP Batam resok Batam. Selamat tahun baru jala horas madihita saluhuna. Di bagas salas ni rohatta sadarion marpungu jala marsada ni rohadu hita makkamolate hutu di bata di paddongani dohot pangaramotion na disaluhut perdalan ni ngulutta tarlumobi ma di tonga-tonga ni huriana di tahun nasalpu denggat jala turedo mardala sudi akaulau di tonga-tonga huriana 5 tahun profesionalisme dalam penatalayanan 2027. Jala di pataru asini rohana do hita tu bona ni tahun 2024 di bagasan hahi pason nang las ni roha. Atong
tahalat comma pasu-pasu doho dengga basa ni jahuba di bagasa perdalanan ni ngulut tanang kuriana tapuji jalata sobba magwarna na badiai tedeo homma molohodo huikuton. Dihamuna amanami inanami di bagasa sadariot di paluas di bataru huriana patupakon pertangyang abona taon dot launching orientasi pelayanan HKBP Batam Resok Batam tahun 2024 5 tahun oikumene inklusif dalat tamai lau pada sipon pakubasiot di tonga-tonga ni huriana asa lamar sangat goar nitu hatta dibaheni tado mamauliati tu dibata disaluhut asine rohana kudul mahita. Mari demahitasian buku edin nomor 714 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama
dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni todi parbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Olo pemajahuba ali sandok tanoon, oloy hamu majahuba marhite hitelas ni roha, robi mahamu tujolona marhite hite olop-olop. Rodi saliling-liling na doa sini rohana, jalamar sundut-sundut doha sitongana. Haleluya martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amani saluhut parasi rohaon. Nunga ditatapo hami bangsomon. Aidang maju aho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa mangulu hami. Kupasat hami mapuji-pujian hamauliatehon ni rohanami tuho sadarion. Ala di paluaso huriam, HKBP Batam Resort Batamon, patupahon pertanyaan bona tahun dohot launching, orientasi Pakkobasion tahun 2024, 5 tahun oikumene inklusif, pasu-pasu mauluan nami sadarion, laho pangyarhon suara nami mamuji dohot pasangapoko. Alahu ingot hami pasu-pasu, pangaramotiot dohot hamuliaummu, disaluhut partikian ni huriam. Jalalehon hasadaon ni roha tuhami saluhutna, laho mangulahon pakobasyon nami, di tonga-tonga ni huriam. Diho mahasangapod dohot hamuliaon rodi saliling-liling na. Amen. Udul mahita. Mari dehitasian buku ede nomor 740 ayat 1 dohot ayat 2. Nagabeturpu epistel dihita songodalat talo paratahon parningotatta dia sini rohani di bata naung tajalo saliling mamulus di tahun nasalpu jala songon bohal ta maddalani tahun 2024 ton dimana tersurat di buku ni Yesaya bid 20
mamuk kasian ayatna napa 20 sadahon, tolhas tu ayatna napa 30 sadahon. Marsika soring mahita macahasa, songonom madidok. Tungso mamu to hamu, tungso dibege hamu mai, tungso pinabuaat tu hamu sian mula-mula, tungso ditibangi hamu maaka ojahan itanoon, ibana pasahaton akka panggonggom gabi soada, akka panguhum di tanaon gabi marlea di bahen. Tungtui si mapatudo somuau, pabuwa sumanau tusi, ninna nabadiyai. Puasa madohonom ali Jakob, jala didoko ali Israel, buni doda laku maradopot Jahoba, jala dang maruli uhum aus yadde bataku. Ibana balik mangaleho gogok kutu naluja. Amin. Maredehitasian buku ede nomor 757 ayat sada. Hatani Tuhan Yesus Kristus mandok tuhita, dang tarulau kamu agia aha, anggoso mardongan nau, hamu akadongan, gajang dopesi dalanatta, jala godang dopesi parheonota di pardalanan ningolutta, dohot di pakkobasyota di huriatta HKBP Batamon. Nang taboto akan namasa nanaing si bolu sotta, jala hadalana kita saliling nature anggoso debata na mangaramuti hita,
Dang tarulau kita akka ulau taanggo so debata margo geweta. Atong tu debata mahita jauh-jauh asa ibana na margo goyon. Dohot na mga ramuti hita. Disudi pardalanan ningolutta. Suang songonima disudi ulaon pakobasyotta. Hatan itu hatta Jesus mandok ay di pabisar domatan yarina tuaka parohan na jahat nang tunabonar. Di parodo udat tu parohan na tigor nang tunageduk. Di bagasat tahun 2020 paton. Pukaut tajala patu paut do ulaun pakobasyon tahun oi kumene inklusif. Tarjou do hita sude ruas nuria nang akan naposona asalam dasip mangiahi holong ni roha dang maribar aggo ha holongani tapatuduho maha holongani marite na marsahor dohot salut halak dohot akan tinoppan ni debata marlabok ni roha masihihian di bagasan hasadaon atong di bagasan tahun 2020 paton tayahi mahasadaon ni holongi asa marsangap di batam marhite sian ngolutta dohot sian pakkobasyotta di ganup ulaotta lumobima marhite huriana. Huriani tuhatta di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan huaso ni debata nama johudo nama milit kita gabe huriana nunga tadai jala tapak kilalahon boha rumang ningolu mamaritahon barita harajaonna dang say torus boy di jakot dohot denggan alai sipata ditulak di bagasan jut ni roha. Dang say turus dia lusi di bagasan hata na labok. Alisipata di pasip dang di tangihon. Otod di parbadia. Tuhoma hupa sangat hami parsorion ni uriami. Pargogoi mahami ruasmon. Maredde hita sian bukwe de nomor 864 ayat sada dohot ayat tolu. muna kana hinaholongan ni debata sunari masuk mahita tu manang Yakob bone pawro hato tuaka ulau tadi bagasa tahun 2024 jala dijuluon adong do simbol ni bone ima eme do taka
ka suat cuanan los ima simbol di hita sitang ya konota asa gabi akana taula di bagasan taonon alani huriana hina holongat di bagasa Kristus Yesus di partangyanga bona taonon dina memulai kaulon huria di tahun 2024 sadarion ima di hari Rabu 31 Januari 2024 tahun laos tapatu pado partangyangan manabur boni paingotok kita dulu no pabua dada alani gugut tamat jadi saluhutna taula alai naroma hita tuadu panni debata pasahatton nasa hadiriota dinalau mengulau-ulau tai naroma hita tuadu panni debata asai bana nama dongani nama ngurupi nama nupahi jala nama masu-masu ulau tai mari demahita adong do hata pakirimon ni halak batak nama dok aduhur martutu di atas ni purbatua sai sinur mana pinahan gabi na niula tupahan ni amata di batas lihut tua habang baruba songgop tu hau si torop di batas lihut tua luhut mahita di parorot naing togi honot tama hatani di bata pasti kopon dohot pada si ponisa luhutna lau palohotton patuguhon rohamuna menabur boni'i meragam doa kasih ulauta debasiani ima akan nomor 33 nabui idau dohot tiopon nadeba na mangula di akka pabrik dohot perusahaan alai na dibanari holat di bagas sakap nabu di suraton adong do namar hite media online deba modal doh gugut tanok ta parade laho pahe bangotta di bagasan nasa taunon ido nagabe boni siswa notta songonod do hatan itu hatta oppe saliling adok tanoon dang jadi macohot saburo dohok gotilon ari ngali dohot las niari ari logo dohot rodo niari arian dohok borngin sada Musa walu ayat 22 alani i taingo be manuaing akka ahama nanaing siulaommu di bagasan sataunon jongjong mahita dia dupan itu hatai martangiang maho di bagasan roham jongjong mahita
Amin. Mari mahita siya buku di nomor 300 ayat 1 ayat 2. Manguduti ulaun nami di hauma manang di porlak. Mangasahon asini rohani di bata ama dohot Yesus Kristus dohot tod di porbadia doa madok Tuhamu pos marohamuna ulahok kamu matanoi ai sia Jehovah sito palangit dohot tano odoro pangurupio Tuhamu martang yang mahita ale Tuhan di bata ama nami na di banua gijang hodona puna langit dohok tano ono rodi sude pangisina jadi-jadian ni tangammu do sude na adong jalan apinar mudum-mudum do hami na tinopamon na pungu do hamu nuaing di zoromo bangido tuho sai di gohi asini rohamma sude ngulu nami sai leho maudan dohok lasniari di tikinabe na pagabehon nahu ula kami asa jupak kami parbue na denggan bahen hanguluan dohot si panganon si ganopari sai lampatadaho matuhami godang ni denggan ni basam asa huboto hami madok mauliate tuho dohot mamuji goarmu nabadiai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hudul mahita dia muna kana hina holongan di bagasan guarni tuata Yesus Kristus ditikinan no patu paut tado pesta kotilon pasahaton patu monaan ni nataula tuhu adu pandiri bata marhite-hite puriana alani secara simbolis pasahatot tama celengan naik sisiota inganan ni patu monaan ni nataulai Roma hita tujulu perwakilan ni ganup-ganup wek. Tujuh lumah hita.
Kuek Nagoya, Baloi Kolam 2, Batam Kota, Baloi Center, Bengkong Sekitar, Tiban, Balai Kolam Sada, Sungai Panas, Kampung Nanas, Bengkong Sekitar, Muara Takus. Nggak sobat Sudi? Bengkong Indah. Baloi di Pam Parserahan, Muka Kuning, Molorong Rua Sison, Balai Kolam Tulu, Ruas P Buido, Balai Kolam Tulu, Baloi di Pam, Blok Onom Pape. Oke, sobe, Sada, 2, Tulu, 4, 5, Onom, Pitu, 14, 15. Sobe Sudi? Oke. Batam Center. Marede mahita san nomor 20 ayat Sada 1 ayat 2. Yang mahita. Pinuji mahwali Tuhan na totoo mangaramoti hami itonga-tonga ni pardalani ngulu nami. Tutu Tuhan tungbal gado asini roham di hami namadongan ni hami di tahun nasalku uban na buhay hubulu sami tahun nasalku di bagasan las ni roha tung pemaragam akan namasa
di tonga-tonga ni ngulun nami. Ima las ni roha do habuk ni roha. Alai wila alahami do Tuhan padongan yom. Tung ido pos ni roha nami di huale Tuhan. Di nama masuhi tahun 2024 ton, 5 tahun na barok kami le Tuhan. Songo dia homat dongan ni hami di tahun nong salkui. Dongan yom mudoto kami di tahun na baron. Ruli saliling-liling nga le Tuhan Jehovah. Atau nga le Tuhan, laho memulai tahun 2024 ton, upasahat kami madiri nami, ngulu nami, nang saluhut narong di hami ale Tuhan tu bagasat tangamu. Asa ho na totong madungani, na mangiring-iring kami, asa saluhut na hupatu pahami, gawit tau hamuliaw ma, ito nga tongani warmo ale Tuhan. Tuhan Jehovah, Tuhoma pasahoton nami, saluhut na naniula di tangan nami, lumobi akar ruas ni huriami ale Tuhan. Pasu-pasu may Tuhan asa mga lehon silas ni roha. Pasu-pasu bagas ni nasida Tuhan nang yanakon ni nasida na dibagas sa parsikolaan manang na dibagasan na manglului akapar karejuat Tuhan. Homa na mangring-iring na masu-masu ruas ni huriami Tuhan asa dibagas selas ni roha di tahun 2024 nasida Tuhan. Ale Tuhan Jehovah tangyak konon nami do ima huriam do saluhu na aka program pakubasyo di tahun 2024 ton. Songon na yung ditotopon ni hatopat Tuhan, 5 tahun o kuimoene inklusif Tuhan. Jala sa urtuk tusido na yung patupaon ni huriam Tuhan, saluhu na aka program. Ato ngajari mahuriami Tuhan, asa anggiat tami Tuhan, gabi lambuy hay majalo aka ragam ni bangso ragam ni suku, doho aka ugamo na dong di tonga-tonga ni luat nami, manang di dia pilih Tuhan. Gabi pukaw nami maparsauran na ring gando nasida. Jaladang pukan nami be akapar badan manang juk ni roha tu nasida Tuhan. Songot tadda ni las ni roha nami le Tuhan. Ala di leho kodo salhuna ito nga tunga ni ulo nami. Ato nga le Tuhan di bagasa tonon tongdo udang ulo ni huriam le Tuhan. Dia ka program nang dirotopon. Siang program ni Dewan Koinonia Marturia do Koinonia do diakonia Tuhan suang-suang di program pembangunan ali Tuhan atau pasu-pasu may saluhna asa i dalam nami Tuhan lao pasangapog warmu jalan dalam nami lao Tuhan laho pahebakko pakobasyon ito nga tonga ni ruas ni huriameli Tuhan. Tuhan Jehovah di bagasa taunope tongdo patupaon ni huriam Tuhan pemilihan tuah kaganup dewan do seksi mulai sian tingkat di huria satu hatopan atau homa Tuhan nama masu salhu nai Tuhan asa anggiat boy terpilih aka sian tonga-tonga ni parhaladom do sian tonga-tonga ni ruas ni huriami aka parhoba si tonga-tonga ni huriami Tuhan nalaho makobasi di bagasan las di roha nasyako Tuhan araho kami laho mamili na dumenggan lao tau tu asangapon kuarmi Tuhan. Di bagasa tahun 2024 pilih Tuhan patu paun ni bangsa nami do ima bangsa Indonesia pemilihan umum ima pemilihan anggota legislatif do eksekutif itu ngatongan di bangsa nami Tuhan atau ko mana masu saluhu na proses pemilihan umumnya li Tuhan saya padao ma perpecahan saya padao akasi panggauri sa tonga-tonga di bangsa nami li Tuhan alai saya ajari masaluhu na hami Tuhan mamili na dumengkan asa anggiat mulu terpilih aka halak nang ditotop Tuhan gawi makobasi manasida di bagasan las ni roha lahu pemajuh bangsa namion gawi makobasi manasida Tuhan di bagasan uduk ni roha do seret ni roha Tuhan asa anggiat lam hilalaun ni saluhut pangisin bangsa namion Tuhan pasu-pasum do dengan dibasam marhite sian pakobasyon ni aka panggonggomi do aka pamarta nami ali Tuhan. Tuhan Jehovah siya tonga-tonga ni ruas ni huriam adong do nasida nang dibagasan nasalaon na marsitaonon ala ni persahiton atau koma Tuhan na mabubu sahiti sa tonga-tonga ni pamatang nasida leho gogo asa tumibu hipas ruas ni huriami jala dibagasan las ni roha manasida madalani ngului nasida adong do siya tonga-tonga ni ruas ni huriami ali Tuhan nang liring nasida makirim asa dilehon yanako di tonga-tonga ni bagas ni nasida manang parsaripion ni nasida atong dada
naswarong naso tarpatupa oleh Tuhan saluhu na lo tarpatupa ho pamasa male Tuhan saya alusima tangiang ni ruas ni remi na makirim nasida asa diliti adorna bagas ni nasida Tuhan suang-suang Tuhan adong do na makirim asa kumatok ma rosis ima sirokap ni di nasida Tuhan atau koma Tuhan napatuduhon sirokap ni di ni aka naposo asal dibuka rumah tangganya baru jalalam gudang Tuhan jongjong rumah tangga na porsia tuhuali Tuhan adong dona debanai Tuhan nama kirim nasi dalam tudenggan na mangulunan atau pasu-pasu mana sida Tuhan pasu-pasu ulun nasida jala pasu-pasu ma perdalan ning ulunina asalam tudenggan na tujulanon jala gudang do petahe Tuhan aka sihirimon ni ruas ni huriami Tuhan alai obartulomum masaluhu na yare Tuhan masa Tuhan Jehovah upasatami madiri nami upasatami mahuriamon upasatami manang bangso namion hola tu bagasat tangamu asa hona marmulu-mulu hola di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan amin. Lau manu-munu hatani debata maredi mahita sian buku di nomor 826 ayat sada dohot ayat 2. Damini debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran mulabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marita saluhna turpu jamita di partang yang atta partang yang abona tahun sekaligus partang yang menabur boni sekaligus launching tahun oikumene inklusif tersurat di Markus Bidusada ayat 20 sia sahat rodi ayat 30 sia usaha homadihita dung ruar siap perguruani manigor di bongotina sida majabuni si Simon doho si Andreas rapot si Jakobus doho si Johannes alai pihak do si metua buru ni si Simoni pane-paneon jadi manigor ditaringot tom mai tu ibana jadi dia dapat tom mai ibana di zama matangan na pahehehon dungi di tadi ko pane-pane mai ibana jadi dihubasi ma dinasida alai dung bot duk sudut mataniari
masibun namar sahih nabi mahalat tujuluna rodi nasinongkopan yak kasibulis gabi sudina sida nasahutai marpungu di jolo rumai jadi torop dakana hacitan namar ragam-ragam sahihna di pamalum jala torop sibulis di pabali alaidang di loasak kasibulisi pabuahon naung ditadana sida ipana dungi manugo nai borngi situ tu dope hehe mai bana tu balian laho martangiang tu nalungun jadi diihito sisi modoho tak kadongan na mai bana tu si jadi dungjuk paksa di dok nasida mamad dokibana sudi halak mangaluliho alai di dokibana matu nasida beta mahita tuna asing tuak kaluban na humaliangan asadoho disiau marjamita ayalani ido uben narwau laos lau manasida marjamita tu parguruan nasida nanilua Galilea jala di babali akasibulis ido sahana ditotopon huriat tahakabipedo tahun 2024 5 tahun pakubasion tahun oikumene inklusif doho tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan bagi semua Matius 5 ayat 45 nasalilingon ni pahamat do molo oikumene ima hubungatta tu halak nasosa huria do tita tangapala ni rajuman tu halak nasosa haporseau halak nasosa huria do tita molodong natal oikumene molodong paskah oikumene disiholan halak Kristen do nasosa huria berbeda-beda denominasi gereja berbeda-beda aliran hape sasitong na hinakam ni hata oikumenei tung matcai bagas do ima oikos dohot monos oikos ima zabu rumah dohot monos ima sada atong molodidok oikumene sada jabu sada bagas di sada bagas do hape hita di Portibion di sada jabu do hape hita di Portibion nataguari bumi nataguari Portibi nangpe marasing-asing marasing ugamo marasing budaya marasing suku marasing warna kulit marasing ras tetapi kita hidup tetapi kita tinggal di satu rumah yang kita sebut adalah bumi. Bagaimana kita merawat rumah kita ini? Alanido sono raking ubidang do hape nahinakam ni hata oikumenei dakkolan na berbeda denominasi gereja kita alai sadok ikom marsaur do hita di sada zabutta nataguari Portibion jalai kon rapta pauli do Portibion dia mau kana hina holongat di bagasan Korinto atta Yesus Kristus di huria na parjului hira-hira di tahun 20 do Kristus masa do hamaolon ima di halak Yahudi maradopon halak naso Yahudi di bagasan huriai halak Kristen namar haroroan sia Yahudi dohot halak Kristen naso mar haroroan sia Yahudi halak Kristen namar haroroan sia Yahudi secara khusus imas yang kalangan ni Judaisme Farisi menganggap orang Kristen Yahudi telah mengkhianati Yahudi. Jelas sebaliknya halak Kristen Yahudi melihat teman-teman sebangsanya Yahudi Parusi bukan Kristen. Maka terjadi ketegangan. Ketegangan ido mabahen relasi sosial terganggu.
Maka ketika terganggu relasi sosial, maka terganggu juga ke ruang-ruang kehidupan yang lain. Ruang kehidupan ekonomi, ruang kehidupan politik. Terjadi prasangka yang negatif. Judaisme menuduh komunitas Kristen tidak memiliki hak-hak yang dinikmati oleh orang-orang Yahudi dalam kekristenan Yahudi. Saudara-saudara, tekolat di ugamona asing adong istilah kekafiran. Di ugamot tapi adong do istilah kekafiran. Menganggap orang yang tidak sama atau menganggap orang yang tidak masuk ke kelompok kita sebagai orang asing, sebagai orang kafir. Maka muncul eksklusivisme. Eksklusivisme itu membatasi relasi sosial. Persahabatan kita dibatasi oleh tembok-tembok rasial. Persahabatan kita dibatasi oleh tembok-tembok kesukuan. Persahabatan kita dibatasi oleh tembok-tembok agama. Imana terjadi di tengah-tengah ini Zabutta Portibion. Saudara-saudara, merporangi bangsa tu bangsa itu sebenarnya hanya karena sebatas perbedaan. Hanya perbedaan. Holan-lalan di para singat do. HP para singani naboi padusod doi. Di tengah-tengah nih perbedaan, di tengah-tengah nih para singan, nah pasti adong do persamaan. Ada kesamaan kita dengan orang lain walaupun kita berbeda dari orang lain itu. Molo marasik pe kita dohot halak na asing na sosaugamo dohot kita. Na jelas sarupa do kita. Rap pangisi ni Portibion, pangisi ni Sada Bagas. Kita sama-sama manusia. Molo marasik pe kita dohot halak na asing aladak sa suku kita, aladak sa bangso kita. Na jelas rap pangisi ni Bagasod do kita, pangisi ni Portibion do kita. Orang sama kok. Sama-sama memiliki darah. Takku boto molo berbeda agama gawe asing mudarna. Asing mudarni halak Kristen narara. Asing mudarni halak Hindu nahunik. Asing mudarni halakan nabirong. Takku teman ngosongoni. Molo tung marasik pe sarupa narara do mudarta. Molotung marasik pe warna kulit rarado mudarta. Molotung marasik pe sukuta unsur-unsur pembentukan tubuh itu sama. Alai buasi para singani. Saudara-saudara, dihamukan hina holongat di bagasan goreng tata Yesus Kristus. Ngapelilik kuhita di rodam para singani. Ngapelilik kuhita di pagutu-gutu para singani. Sehingga muncul eksklusivisme. Alani molo dia rakon HKBPP sadok ruas ni HKBP ima oikumene inklusif sada bagas sada jabudu kita terbuka terhadap yang lain. Aizada do Zabutta Portibion jalamiat di sada jabudu kita di tonga-tonga ni Portibion. Atong idol naik suara hono ni turpukot tu kita di bagasan Borninon. Na parjolo dihawakan hina holongat di gijang ni turpuki di dok dungi di bongotina sida mahuta Kapernaum jadi manigor tu parguruan maibana di hari Sabat lako mangajari. Ayat 21. Dungi di bongotina sida mahuta Kapernaum jadi manigor tu parguruan maibana di hari Sabat. Kapernaum dohok Galilea merupakan lingkungan orang-orang kafir kepada Kristus di waktu itu. Di Nazaret dia ditolak, di Galilea dia ditolak. Di lingkungan orang-orang kafir inilah pengajaran Yesus pertama.
Dia mau kana hina holongan di boto ibana do ibana ditolak di si. Di boto ibana do ibana di si dia dijadikan sebagai orang asing. Dia diasingkan. Alai di Kapernaum dohot di Galilea sebagai lingkungan yang mengasingkan Yesus. Alai itu lingkungan na mengasingkan itu Yesus roh untuk memulai pelayanannya. Di Galilea do dimulai mana pelayanannya? Lingkungan yang menolak, lingkungan yang tidak menerima, lingkungan yang mengasingkan dia. Saudara-saudara, Yesus tidak merasa sungkan. Yesus tidak merasa enggan. Yesus tidak merasa maul pakilalaanna masuk kepada lingkungan yang menolak dia. Alai masuk do Yesus tu Kapernaum, dungi di bongotina sida mahuta Kapernaum, jadi manigor tu parguruan maibana di hari Sabat lau mangajari nasida ima di Galilea. Saudara-saudara, berengot tadi sih orang-orang Galilea dan majako Yesus. Alai Yesus masuk tu Galilea, masuk tu Kapernaum, dan dia berbuat baik di sana. Saudara-saudara, ada dua kejadian mulai ayat 20 sadai saat tutur pukta di jamita tahun iman da di pamalum Yesus. Na perjolo di Kapernaum di pamalumi mana ma partodi nahodar kerasukan setan. Tradisi di hati-hai orang yang kerasukan setan partot dinahodar ima orang yang dikuasai oleh roh-roh jahat atau kuasa-kuasa jahat yang dikuasai oleh iblis. Sasitongna molo diboto Yesus nunga dirajai sibolis ibana ala partot dinahodar. Mungkin ikut padaun di Yesus sudah carak nasiani. Kenapa saya datang ke sana? Ainung nggak sih bolis mengarajai ibana. Alai di situasi, di Inganan, di Kapernaum, di Galilea, di pamalumi mana do partod di nakodar. Nani rajaan ni si bolis. Dungi malum. Napa dua hot terpukon di tikibongot nasida tu bagas ni si Simon Petrus do si Andreas rapot si Jakobus do si Yohanes pihak di si matua boru ni si Simon Petrus didok di si ima pane-paneon di hati Indonesia didok demam keras, dan demam itu dihardik disapa oleh Yesus agar keluar, dan seketika itu mertua Petrus sembuh. Saudara-saudara, barengok tadi sih di tempat, di situasi, di Inganan nasomajak ko Yesus, di Inganan nama batasi Yesus, tapi Yesus melakukan kesembuhan, Yesus melakukan perbuatan baik. Saya ulang, Yesus melakukan kesembuhan, Yesus melakukan perbuatan baik di daerah, di lingkungan yang menolak dia. Alanido dihamak karena hina holongat di bagasan kuarin tuata Yesus Kristus. Molo saja budo hita di Portibion. Bukankah kita lebih baik berbuat baik bagi setiap manusia tanpa dibatasi oleh sekat-sekat, tanpa dibatasi oleh batasan-batasan yang membatasi kita. Berbuat baik, mangulahon nadingkan. Dakoto kamang doho takainang moladong kecelakaan di tengah dalan dungi pitor topu tabereng jala aduk kesempatan dihita laho manolong. Kupikir sa sisi refleksnya hajol mautta pitor parkir honot ta doraken dara atta manak pitor melojong dorahita dungi urupat taibana. Taabing
tahu rupi manak tabuat tu pengobatan na terdekat na jumonok. Jala dang adong ra siat tonga-tongat ta molorong mamereng kecelakaan na perjulu agama ahadui dang jolo sinukuni halaka hadui dang jolo sinukuni na perjulu tabereng dia adalah manusia zol madui bana ala sabur mudarna ala arga mudarna ala arga hajol maun maka kita berbuat baik bagi dia. Saudara-saudara, dari dua orang yang disembuhkan oleh Yesus di son partod dinahodar dohot simatuan di Simon Petrus, dia didorong oleh belas kasihannya alania sini rohani Yesus do pamalupon nasida, maka Yesus menerobos sekat-sekat yang membatasi mereka. Alani do dihamuak kana hina holongan, lepaskan sekat-sekat, abulokon batasan-batasan yang membatasi kita untuk berbuat baik. Senantiasa berbuat baik, melihat sesama kita satu rumah di bumi ini. Napa dua kon di bagasat trupuki di dok alai dungbot duksud duk mataniari masibuan namar sahih nabi mahala tujuluna rodi nasinonggopan nyak kasibulis alai dungbot duksud duk mataniari. Berarti cani berang otak kemungkinan Yesus itu menyembuhkan waktu sabat tongot dari sabat bongot ibana tu Kapernaum di patupai bana pengajarion dan pengajarion ini di patupa tongot dari sabat alani di lingkungan ni halak Yahudi dang boy pamalupon dang boy mangulasi ulah tongot dari sabat mereka beribadah alai dungbot ari duk sudut mataniari marroam manasida marsibuan namar sahih nabi. Saudara-saudara, di sini bareng otak Yesus tidak dibatasi oleh waktu melakukan perbuatan baik. Yesus tidak dibatasi oleh waktu untuk melakukan penyembuhan. Di halak Yahudi dang boy pamalupo di tiki sabat jaladung bot ari marroam manasida ala yang godi Yesus di tongod di sabati doi bana pamalupon di pamalumi mana dosa halak napane-paneon di pamalumi bana dosa halak na sinonggopan di sibolis dimana perjolo tongod di sabat jaladung bot ari jaladuk salpu ari sabat marroam matorop halak di dok ayat 34 jadi torop doa kana hacitan meragam-ragam sahihna di pamalum jala torop sibolis di pabali alaidang di loasak kasibolis ipa buah naung ditadana sida ibana disembuhkannya banyak orang. Saudara-saudara, di Markusi seolah-olah dia menyembuhkan masal. Alenggo di Lukas takas do didok bahwa perhatian Yesus nang petorop halak alai perhatian Yesus tertuju kepada orang per orang, tertuju kepada pribadi-pribadi dan tertuju kepada masal tutorop halaki, tapi tertuju kepada pribadi-pribadi. Alani dihamukan hina holongan di bagasan guar itu atas Yesus Kristus. Yesus tidak dibatasi oleh waktu untuk melakukan perbuatan baik. Molo di Yahudi dang boy majama mudar tongod dari sabat. Ido di tikilau nasida beribadah tu Jerusalem. Di tikimulak halak Levi sa Jerusalem. Di tongadalan arok sahalak nahona samun. Na mate-matene ala tongod dari sabat anggo halak Levi di salpuhod doi ala ari sabat dang boy dais tumudar alai Roma halak Samaria orang yang termarginalisasi orang yang dipinggirkan itu orang kafir itu pola diberengi mana dungi dia bingi mana diberengi mana ma penginapan na zumonok di pasahati bana ma tu pengelola penginapan ini doki bana ma ubati maon dungi disikati mana ma hepeng na disi nyok kepeng
molohura ke pengot tabema hugat tipe asal memalumi bana isi do para siroha disi ima halak Samaria. Saudara-saudara, di sini Yesus mengobati pamalupon marasini roha nang pe di hari Sabat. Yesus pamalupon duksal pu hari Sabat. Karena itu berbuat baik itu tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh ruang, tidak dibatasi oleh batasan-batasan apapun. Lau patupahon ulaon nadinggan. Napatuluhon dung malum pane-pane ni si matua boru ni si Simon Petrusi didok di ayat 30 ada jadi dihobasi ma nasida. Jadi dihobasi ma nasida. Mertua Petrus ini melayani tamu-tamunya, bahkan melayani Yesus. Malu tadokon sabak dope di sidang boy marhobas di terobosi mana doi dak kudok dilanggar. Dia menerobos itu. Gabi dihobasi mana sidang. Malu tadokon sat sisi perempuan adong dora batasan-batasan. Dang boy makobasi sat sisi perempuan. Alai ala naung sehat, ala naung malu mibana, ala naung haruar ibana sian sahih na panai-panai gabe dihubasi ma nasida. Lagi-lagi dia melayani, lagi-lagi dia berbuat baik. Atong dihamuak kana hina holongat di bagasan goar nitu hatta Yesus Kristus. Marhite-hite tahun oikumene inklusi berengota. Marilah kita menghadirkan kebaikan Allah bagi semua, siapapun itu. Hadirkan kebaikan Allah bagi semua. Dakkolan tuhita, dakkolat tu sesamatta, alai manang tui sepetaho. Hadirkan kebaikan Allah. Amin. Mauliante Tuhan ditopaho kami doho dongan nami zulma jala ditopaho do inganan namion ima portibion sabagas do kami nakpe marasing sabagas do kami nakpe berbeda latar belakang, berbeda budaya, berbeda haporseau alai rap jol mado kami ditopaho alani ajari kami makkaholongi dongan nami, ajari kami makkaholongi musuh nami, ajari kami makkaholongi dohot halak nama rasing rap dohot kami. Sayunang makuber kami akaparasingani, alai berengon nami mahasarupaon nami, rap donga jolma kami ditokpaho. Atong mauliate madiasin rohami, saya jari kami, laho patu pahon nadinggan. Tuganup dongan nami colma. Amin. Tapasahak mapiliata mari dimahita. Terus
mapiliata. Ali di bata ama nami na di bonwa kitjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabiwap ng hutsus di julom. Pasu-pasu mejalaramote asa huparhasya kami pilihan non. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mangidohom mahita di tangiang hato patai. Aliyama nami na di banua kitjang. Saya pinorbadia makuarm. Saya roma harajaum. Saya saut malom ni roham di bono tongosongon na di bono kitjang. Leho matu hami sadero kangulua siapari. Saya sama dosa nami songop panesa nami. Di dosa endongan nomor 2 kami. Una kami tuki hot tu pangucunan. Pedua mahami siap pangako. Ay horona puna harajaon. Dot haguguon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani di wata ama. Dohot parsaoran nito di porbadia. Ima nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. Hudul mahita, masuk mahita tu acara launching tahun Oikumene inklusif. 제 satu. Abang Inang Tikion masuk mahita tu acara launching tahun Oikumene Inklusif HKBP 2024. Alani akan hujau kami warna asaroma tujolo laho mendampingi amanguluan Pendeta Resort Pendeta Sudi Hari Manalu di acara launching di Bagasan Partikiano. Naparjolo mewakili Parhalado amang Situa S Sinaga. Napaduahon mewakili lansia amang Opugabi Lubis Sian Wik Nagoya. Mewakili amang A Simamora mewakili Wik Batam Center. Mewakili Inang Nyonya Silitonga Boru Pasaribu Sian Wik Batam Kota. Mewakili pemuda anak kami Feni Boru Hasibuan. Pinasahama tua mata amang Pendeta Resort Pendeta Suri Hari Manalu laho madok hata huhuasi taringot tu tahun Oikumene Inklusif
Nabar dulu nakpe holak kami naonom na mangatuk godangod di Zulu ala roma hita sudi tu son parhalado rado pangulan ugu tiki tual tarok kita sudi cong sudi parhalado do pangulan ugu tiki tahaliang ima itu so di bawah belakang ya. Belakang. Sodo kami waik sudi parhaladoni huriatta Arab do utusan ni ruas ni huriatta ima patupakon launching tahun oikumene inklusif di bagasa sa taonon alani i ala rak mangolonsing do hita rak mangulahu mahita asa tulus ulauta di bagasan na sa taonon menghadirkan kebaikan Allah bagi semua alani di bagasan goar ni di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan goar ni tod di Purbadia talon sing ma tahun pelayanan HKBP tahun oikumene inklusif tahun 2024 Rahmahita 12 ya. Tuhatama madongan hita putih hita Di ita selalu una terlalu dia manguluan nak semua yang akan putusan. Ladies and gentlemen, may I have your attention? Please, the show starts in 10, 9, 8. Proaktif menghadirkan kebaikan Allah siapkan diskriminasi dan juga rasis agar terjaga kedamaian. Siapkan diskriminasi dan juga rasis untuk kebaikan bersama. Besar Yesus waktu hidup harus mengasihi musuh agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupan
Adapun tema tahun Oikumene inklusif diambil dari Matius 5 ayat 45, karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di surga, yang menerbitkan matahari bagi orang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar. Serta subtema, HKBP berperan aktif membangun keadilan dan keutuhan ciptaan. Kehidupanmu seperti Allah Bapa, bersempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Oikumene mempersatukan umat manusia di bumi. Oikumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Setiap ciptaan memiliki perbedaan fisik, suku, agama, ekonomi, dan pemahaman. Adanya perbedaan tersebut bukan menjadikan kita egois, menganggap orang rendah, tetapi bagaimana kita bisa membuat perbedaan itu menjadi hal yang unik dan damai. Marilah kita bersama-sama menghargai setiap perbedaan. Umat manusia di bumi, Oikumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun adanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Olah tema dita, sonare sahat maita tentu nama dok kata sambutan. Sadama syak kita, om mana mewakili parhalado, mewakili ruas ama, ina anak songonina posabulung. Sebelum kita bergeser tu lapangan parkir, alani upasahat tamima tu amang situa J Siregar. Horasma dihita salhutna damang dainang. Na pinarsangapan amang padita resort, amang padita hutasoit, amang padita marpaung, inang bibelfro, dohot inang diakones, dohot calon diakones. Songoni nang na pinarsangapan dongan parhalado saluhutna amanami nanami. Songoni nang sudi amanami kategorial. Inang kategorial na posobulung remaja dohot yanakon nami sikola minggu. Mau lihat mak tapasaha tutuhata pardinggan basa. Sopot di tahunon di awal tahun di patomu-tomu huriata amanguluan mabain partangyangan pamuhai manang pamonai di bagasan Bornginon. Tamahita pasahaton mau liati gudang tutu hatta pardinggan bahasa songoni nang tu amang uluata napa tomu ulau di bagasan Bornginon sudena itu tu amang inang dengan bahasa ni tu hatta do namang aleon partikian nasonango dihita laho mamuhai partangyangan di tahun 2020 opaton molobui pe tabulus tasalpuhon tahun 2020 to lunasalpu tu dohonot tama mauliate matuhan tari parhami itu tahun 2024 di bohali hita marhiti hatani Tuhan asa toktong holan mangasahot Tuhan mahita di sudi pardalanan dohot sudi kerinduan na taulahon di bagasa tahun 2020 opaton asa tok kolam mangasahot Tuhan hita songon bukwe de nomor 60 nomi debata bae dongan mi lau mangula ulaon
hola tuhat taru nabui si pangasahonota asa toktong pasahaton tusudi tutuhat tahita ahana naik sulauta tak taboto gajang dari perdalana si dalanata kurang lebih 375 na ari-nari si dalanata nuaing tabulus 30 sada ari dope di tahun 2024 tahun tutubulus utama 375 ari-nari tiap hari selalu bersama Tuhan ima na ni pangido ni Tuhan tasya kita ganup marsada-sada jangan pernah mengasahong gugu dohot pikirata hamalo otang alai hibul mata pasahat sudi pardalanan ning uluta tu tuhata paringgan bahasa ido raa manginang kerinduata iban na di patomu-tomu huriata hita patupahon partangyangan sopot di bona ni taonon alani tapasahat manguluta saluhut na tuhata jala di partikian na dengganon sekaligus matutu launching tahun pelayanan orientasi pelayanan tahun 2024 ima oikumene inklusif nakin nung ngamace torang di pasahat anak padita taringot tu na inklusif molo sebelumna adong kesan bahwa kita adalah gereja yang eksklusif tentu di bagasan partikular di Pasunggulhon memang tahun 92 ngaya didengungkan masalah inklusivisme HKBP alai on manuang yang lebih nyata di patota amang uluat opi epurus do sudah jajaran bagaimana lebih nyata oi kumene inklusifon ta wujudnya taho di sudi perdalanan di nguluta nakir dokter mata pedita bahwa kita adalah di dalam satu rumah dengan ciptaan yang lain termasuk udah kola dengan jolma dan dengan hal sahuria tentu tumbuh-tumbuh HP tongdo ciptaan Tuhan naik kos hijamot tonota asatok terjaga ekosistem di Portibio dengan udara apalagi kita boto di partikian naneng roon tantangan paling besar adalah masalah polusi banjir di mana-mana kebencian di mana-mana nah tentu memang tugas ta sebagai warga HKBP dan sebagai warga negara dan sebagai warga negara kerajaan surga tugas besar di hita ganup marsada-sada akka nauktinobus ni tohata ada tanggung jawab besar bohama hita patuduhon dirita sebagai Kristen yang operasional dan Kristen na ornamental dohot na holan seremoni alai tapaduruh madirita HKBP adalah warga Kristen yang operasional yang seturut kata dengan perbuatan on patuduhonot mau di dalam ngeluta si ganopari dan mangdainang memang tidak mudah untuk melaksanakan alai ikon tagumuli mai ganup marsada-sada sian hal nageleng majulo parjuro di bagas tabi dung dapot hita nakis saling mengasihi melayani dohot saling mendoakan di bagas tabi nung nga adong parbuenian no di lingkungan paling tidak di warga sekitar tabi dohot di masyarakat di gereja ta dohot di lingkungan na lebih luas ima naboy sidohon nami di hamuna damang dainang bahwa kita punya misi dari Tuhan punya tugas dari Tuhan sebagai imagudi nina gambar ni tuhata adong dihita saluhutna buhitaon bahagian daripada buhi ni Tuhan ala naung ditubus hita dohot mahita menjadi perpanjangan tangan Tuhan mewujudkan oikumene inklusif nakaningani naik kon patari dautai di ngoluta si ganopari ima saotik hata sambutan sanhami margogo mahita damang dainang tetap mengandalkan Tuhan di dalam seluruh perjalanan kehidupan kita mau lihat ya Pak Horas mau lihat ya Mak jamang situa seregar nau pasaton hata sambutan tahun oikumene inklusif taulahum manaringgan tu saluhut halap tamulai ma di bagas Borginon sebelum kita bergeser ke lapangan parkir tajalang ma amanginang habirak siamun muka belakang tabirek si malolongan atajalagi jala senyum mahita idoto namang ulehon lomone rohani debata tu saluhut halap Ido, kolas doro hatta.
Mauliate sebelum kita bergeser ke parkir, ala adongdo di patupa, sian ruas, sian huria, sian kategorial, akka si panganon, jumulo mahita martangyang, hudul majo hita manginang, dengan atta asa martangnya kita, pinasaha ma nalaho mabay tangyang, tu inang bibel pro leni boru sinaga. Martangyang mahita mardongan mauliate dohut pujian usobaho kami di parpunguan nami di Borngino tuhu ali jahoba de bata amanami di naung sipul pertangyangan pamuhai di Bagasan Bornginon di tahun 2024 laos songoni Tuhan di launching tahun okumene inklusif di Bagasan Bornginon na pinatupan di Huriam marhite aka program naung ditotopon sian pucuk pimpinan nanaing si ulahon nami Tuhan di tonga-tonga ni Huriam HKBP lumobi di Huriam HKBP Batamon alani pasu-pasu masaluhutna aka pakubasyon nanaing si hubasan nami marhite uluan ni Huriam nau pinaujakmu di tonga-tonga ni Huriam HKBP Batamon ang giat lam tu ulina nang aka parsaoran nami nasopola membedakan suku ras golongan songoni nang aka ugamu pe asa patarma Tuhan holong ni rohami na mangaramoti ngulu nami lumubi hatam naung marsaringar di tonga-tonga ni ngulu nami atong makamaulatehon saluhut na denggan di basam di naung taruli hami Tuhan di sipanganon partodion nami marhite hatam na badiai naing parsaulihonon nami ma Tuhan sipanganon pardagingon nami naung pinatupa ni Huriamon marhite akaruas ni Huriam atong pasu-pasu masih panganoni di hami Tuhan mangalehon gugu hahipason dinalaho manguduti aka ulaon nami lumobi mamulus borngin na hulumon ramoti nang lakka nami molo mardomu sirang hami sianon naing madapoton aka bagas nami be patiur ma saluhut na pardalanan nami sahat di Bagasan hahipason pajupang rapdohot aka keluarga nang aka nahuhaholongi hami jalo matangyang namyo nali Tuhan di Bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho amin borhat mahita tu lapangan parkir marsaulihon na adong disi